Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los tham txog ib zaj dab neeg rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Muas thiab tshua sawv daws tau mloog na. Zaj dab neeg ntawm no yog muaj ib tug tij laug lub npe ua Xyooj Pov no, yog tau tshwm sim los ntawm nws tus kheej na, nws thiaj muab tham rau kuv, kom kuv muab tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb tau mloog sib cog mloog nws txoj dab neeg no na. Tus tij laug Xyooj Pov nws kuj tau tias nyob rau lub sij hawm, nyob rau lub xyoo uas 2015 ntawd, thaum lub sij hawm hlais nplej, tij laug Xyooj Pov nws tau pais ua ib thaj teb nyob rau puag pem roob. Ces nyob rau ntawm lub roob ntawd tsuas muaj tij laug Xyooj Pov thaj teb ntawd xwb. Ho sab tim ntej ces muaj ib tug tij laug uas nyob nrog tij laug Xyooj Pov lawv koom lub zos ntawd thiab, nws kuj tau tuaj ua ib thaj nyob rau sab tid. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd sawv ntxov tij laug Xyooj Pov kuj tau sawv ntxov mus hlais nplej. Nyob rau toj siab ntawd mas pos pos huab heev na. Ces tij laug Xyooj Pov tau hlais nplej ntawd ces tij laug Xyooj Pov tsa qhov muag saib rau nram txoj kev tuaj nce nram qab teb tuaj, cas pom muaj ib tug neeg tuaj tib tug dub nciab nrad tuaj. Tij laug Xyooj Pov pos pos huab thiab tij laug Xyooj Pov txawm tsis nco saib ntsej muag kom khav saib yog leej twg. Ces tij laug Xyooj Pov txawm xav tias, Ub, maj maj hlais nplej ces cia hlais nplej kiag kom puv kiag tes nplej no ces muab pav cia tso mam li, kom nws tuaj ze ntawd tso mam li tsa qhov muag mam li noog nws seb yog leej twg thiab nws mus dab tsi. Yog li ntawd tij laug Xyooj Pov txawm rov qab khoov hlais nplej, khoov khoov hlais hlais nplej puv nkaus sab tes, puv nkaus tau ib teg nplej kiag ntawm sab tes lawm. Tij laug Xyooj Pov mam li muab tes nplej ntawd tso kiag mam tsa loo qhov muag los mus saib hais tias, Ub, cas tsa loo qhov muag los mus saib ntawm txoj kev ntawd cas tsis pom tus ntawd tuaj li lawm. Tsa loo qhov muag saib rov sab pem toj pem los cas tsis pom mus dhau pem li thiab. Saib qhov twg los qhov tsis pom li lawm, tij laug Xyooj Pov txawm tau xooj xaim hais tias, Ub, ib tsam tsis yog neeg. Lub sij hawm uas tij laug Xyooj Pov pom kiag tus ntawd ces cia li muaj ib nthwv cua loj loj heev ces ua rau cov nplej ces vau zoj vau zis xwb, ho tej nplooj mab nplooj ntoo tom tej los yeej zeeg tshaws xwb, ces ua rau tij laug Xyooj Pov tsis tau luag li lawm. Ces tij laug Xyooj Pov ib leeg thiab xwb ces tsis tau luag, ces xav qhov twg los qhov tsis tau luag. Ces tij laug Xyooj Pov tsa suab hlo hu tus tij laug sab tim lub roob sab tid. Ces tij laug Xyooj Pov tau ntshai heev ces thiaj li tau khiav qhov ntawd mus nto plaws sab tim tus tij laug tid. Thaum mus txog tid lawm, nws mus tham qhia tus tij laug tid tag ces tij laug Xyooj Pov quaj ib pluag rau tus tij laug ntawd thiab. Yog li ntawd tus tij laug Xyooj Pov tsis tau luag pw ntawm thaj teb ntawd lawm, tus tij laug Xyooj Pov thiaj li tau los tsev. Thaum tij laug Xyooj Pov los txog tsev lawm los pw ces yeej npau suav pom muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj na, tus hluas nkauj ntawd mas yeej zoo nkauj heev thiab yeej tej ntsej muag los yeej dawb mos nyoos xwb. Tij laug Xyooj Pov yeej xav lawm hais tias yog nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog muaj ib tug poj niam zoo nkauj npaum li ntawd yog tij laug Xyooj Pov tau ces ntshe tij laug Xyooj Pov txawm tuag los yeej tsim nyog lawm. Yog li ntawd thaum lub sij hawm ntawd tij laug Xyooj Pov pw ces pheej npau suav pom, pw pheej npau suav pom tus hluas nkauj ntawd pheej niaj hmo los nrog tij laug Xyooj Pov nyob, niaj hmo los nrog tij laug Xyooj Pov tham li. Tus hluas nkauj ntawd nws lub npe hu ua Paj Laj no na, nyob rau tij laug Xyooj Pov txoj dab neeg tij laug Xyooj Pov tham na. Ces nws yeej zoo nkauj heev, tij laug Xyooj Pov los yeej nyiam nws heev, tab sis mas tij laug Xyooj Pov ho muaj poj niam lawm. Yog li ntawd ua los tshwm sim los ua npau suav rau tij laug Xyooj Pov txhua txhua hmo li. Ces nws yeej hais rau tij laug Xyooj Pov hais tias nws yeej nyiam tij laug Xyooj Pov heev thiab yog hais tias tij laug Xyooj Pov kam los nws yeej yuav tij laug Xyooj Pov los nws yeej kam yuav thiab. Yog li ntawd tij laug Xyooj Pov los yeej xav lawm hais tias zoo nkauj npaum li ntawd ces cia ua ib siab yuav kiag thiab no. Tus hluas nkauj kuj tau teem caij teem nyoog rau tus tij laug Xyooj Pov ntawd hais tias kom nws nyob es txog ntua hnub lub hli 16 ntawd ces xiab 16 ntawd ces tus hluas nkauj ntawd yuav los coj tij laug Xyooj Pov mus nrog tus hluas nkauj nyob no. Tij laug Xyooj Pov los yeej nyiam nws heev, nyob rau hauv nruab npau suav tij laug Xyooj Pov yeej kam thiab tias ua li ntawd los tau. Yog li ntawd thaum tij laug Xyooj Pov tsim dheev los lawm, tij laug Xyooj Pov thiaj li tau muab tham rau poj niam me nyuam thiab niam thiab txiv lawv. Yog li ntawd lawv thiaj hais tias, Au, me tub, zoo li koj lawm tej zaum ntshe yeej tsis yog hluas nkauj ho koj npau suav li ntawd tej zaum yuav yog koj raug lawm. Lawv kuj hais li ntawd ces nyob kiag rau lub hli ntawd tab tom yuav luag txog hmo 16 uas tus hluas nkauj ntawd teem rau tij laug Xyooj Pov na, ces hnub ntawd ces yog kiag hnub 14 los yog 15 ntawd lawm. Ces lawv thiaj li sab laj tias, Au, yog li ntawd ces nyuaj lawm ces cia mus thov hlob tuaj ua ib thaj neeb kho tso. Yog li ntawd hlob thiaj tuaj ua kiag thaj neeb saib tag ces hlob hais tias, Au, neb tus tub no raug lawm. Yog li ntawd lawv thiaj mus nrhiav qaib nrhiav npua nrhiav tshis los ces hlob thiaj tau ua ib thaj neeb kiag rau hmo 15 ntawd, ua thaj neeb quas kiag thiab ntaus kiag lub xauv tooj liab ntswj ua tsib nreeg coj los rau tij laug Xyooj Pov coj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd ua kiag neeb hmo ntawd lawm ces dhau plaws qhov ntawd tus tij laug Xyooj Pov cia li tseg kiag, cia li tsis npau suav pom tus hluas nkauj ntawd ib zaug ntxiv li lawm. Twb nyob nyob puag tom qab no, tij laug Xyooj Pov lawv kuj tuaj mus ua noj ua haus. Yog li ntawd thaum ntawd tij laug Xyooj Pov kuj muaj ib lub, mus ua teb xwb ces yom, muaj ib tug tij laug nws muaj ib lub liaj ces ua hoob muaj ntsis nyuaj na, nyob rau tus dej loj loj ces tauv hoob los muaj ntsis tauv nyuaj ces tus tij laug ntawd tsis ua. Ces nws thiaj hais tias seb tij laug Xyooj Pov puas ua, yog tias tij laug Xyooj Pov ua los kom tij laug Xyooj Pov mus nrog lawv thaiv ncauj hoob es tij laug Xyooj Pov ua. Yog li ntawd tom qab tij laug Xyooj Pov thiaj li hais tias ua los ua no thiaj li tuaj pais nrog lawv thaiv ncauj hoob tuaj mus ua. Tom qab ntawd nws tseem coj rawv nws lub xauv na, ces nws yeej tsis npau suav pom dab tsi li lawm. Ces muaj ib hmo ces lawv los mus ua liaj ces lub sij hawm ntawd los sov sov thiab ces coj rawv lub niag xauv ntawd los tsis yog tias lub xauv pluav thiab, lawv lub xauv kheej kheej ces lawv tseem muab ntswj ua tsib nreeg thiab yom. Yog li ntawd lub niag xauv ntawd los zoo nkaus pheej muaj ntsis lub caj pas thiab no ces tij laug Xyooj Pov txawm hais tias, Ob, coj lub niag xauv no sov li sov tsis tau zoo pw li, sim muab lub niag xauv no hle seb. Tij laug Xyooj Pov txawm tau muab tij laug Xyooj Pov lub xauv liab ntawd hle kiag coj mus cia kiag rau tim lub txees lawm. Nyob rau hmo ntawd tij laug Xyooj Pov lawv thiaj li liam pw, ces thaum lub sij hawm ntawd tij laug Xyooj Pov thiab muaj ib tug tij laug kwv tij nrog rau tij laug Xyooj Pov pw thiab tij laug Xyooj Pov tus me nyuam. Ces lawv pw pw, nyuam qhuav tsaus ntuj pw kiag lawv twb tsis tau tsaug zog na, li thaj tsam 8 moos ntawd xwb na. Ces lawv pw nram liaj ces tsaus ntuj dub lawm ces cas nyob nyob cas tij laug Xyooj Pov hnov txias txias ne, txias txias ntawm caj pas ces tij laug Xyooj Pov txawm xav zoj, Ua, ab tsi ne, tsawv nkaus no cas lawv ib tug nab, tus nab ntawd yog tus nab siv ceeb na, tus nab txaij ntawd nws txawm los hla tij laug Xyooj Pov lub caj pas na. Ces tij laug Xyooj Pov sawv tsees los kab teeb saib pom kiag tus nab ntawd ces tij laug Xyooj Pov ces ntshai heev, sawv tsees ces muab tus nab ntawd ntaus laib lawm. Ces tij laug Xyooj Pov txawm tias, Ub, yog ua li cas tus nab no ho los hla kuv lub caj pas ne? Lub tsev peb pw no twb yog lub tsev lawj thiab cas tus nab no ho los laib saum lub tsev lawj no ces tij laug Xyooj Pov mam xav xav, Ub, ntshai tej zaum yog kuv muab lub xauv ntawd hle lawm es thiaj li ua li no no ces tij laug Xyooj Pov ntshai heev na. Ces nws thiaj li tau sawv tsees rov qab mus muab nws lub xauv coj los coj ces thaum nws muab nws lub xauv ntawd coj los coj ces ua rau nws cia li tsis npau suav thiab nws cia li tsis pom tus hluas nkauj ntawd ib zaug ntxiv li lawm. Qhov ntawm no tus tij laug Xyooj Pov txoj dab neeg nws muab tham rau kuv li ntawd, kuv muab tham no rau peb sawv daws tau mloog. Tej zaum nyob ntawm kuv tus kheej kuv xav tias yog zoo li no tej zaum yuav yog tus tij laug Xyooj Pov ntawd nws raug lawm na. Mas qhov no yeej tsis pom tseeb tseeb hais tias qhov nws pom ntawd ne yog dab los tsis yog, tiam sis mas muab tham li no rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa peb sawv daws tau mloog ua ke nawb mog.